salutaris hostia, qui celi pandis ostium, bella premunt hostilia, darubor per auxilium, uni trino sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, All praise and all thanksgiving be every moment thine. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal sa ngaran ni na maaki Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa roal daw itao mo sa moyangon yan. Asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mawasin salamat sa imo sagkod paman. Pagumawa na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggayo kan sa imong pagkaherak. An enot na maliwanag na misteryo iyang pagbunyag kay Jesus. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadayaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa rual daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kami ang makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabo, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-umawa na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggay punggayo kan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang pagpamidbid ni Jesus sa sadiri sa kasal sa Kana. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kaadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral daw itaw mo sa muya, ngunyan, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umaon ang Diyos Amahan, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kain at tinuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa maong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayo kung sa imong pagkahera. Ani katulong misteryo ang pagrukyaw kang kahade aning Diyos. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuhi ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawon mo kami sa marawot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina nin Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag-uman, anamaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot-unot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urom na ngay kan sa imong pagkaherak. Ang ikapat na misteryo, ang transfiguration. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, ligdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, saral dawit ang samuyang niya, patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na ngayon kan sa imong pagkaherak. Ani kalimang misteryo, ang pagtugdas kan Eucharistia. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simang mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinarok kakarahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangan tang Diyos, yaon sa imo. Pinarok kakarahay sa mababay gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaaning Diyos, kami makasala, ipamibimo kami ngunyan, sagod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumana nama ang aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainot, ano ti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng infierno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, oron ng gayo po kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Reyna, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, asin kansan, asin Ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang inaagagan niya mo na pinagbabago, sinanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya ani para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mong mahirakon. Asin pagkatapos kainin pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maugayon, o mamiso na Birhen Maria, ipamibi mo kami santay na aning Diyos. Kayanin papagkaniguan na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki, hulikan sa iyang pagkanitao, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, binalukat para sa mo ang balos na iyang buhay na day kasagpuran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod-lugod niya mo ang sa indang mga katukduan, asin makamtan niya mo ang sa indang kapanugaan, uliman sa na Keso Kristo ang kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibimo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibimo kami. Sa ngalan ni Ama, Aki, Pati, ni Espiritu Santo. Amen. Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be
Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan sa tuyang ginigiromdom, ang kapiestahan ni San Antonio de Padua, padi asin doktor kan simbahan. Kasabay kan sa tuyang mga personal na kahagadan, idudot niya to sa misa ngunyan, ang mga intensyon, pasasalamat, dinudulot kan Magno family, Michelle asin Justice family, petition mass for architecture board exam of Kevin Christopher, asin para sa kapahingaluan kan kalag ni Elmer. Matindog na po ang gabos. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na uya sa ginapan. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma, madya sa tubangan niya, mag-awit na maugma. Sa ngaran ka na maasing kan aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurangdantaan pagkamaot kan Diyos, asin ang pakisubaro kan Espiritu Santo, mapasa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ontaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaomay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, itinao mo sa imong banwaan si San Antonio, na pinaurog na paratukdo asin parasurog sa samong pangangaipo. Sa iyang tabang asin pamibi, mamatean niya mo an sa imong pagsurog sa tahaw nin mga pag-alaman. Inihinahagad mi huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiwa mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang kapos. Enot na babasahon, pagbasa sa inot na libro nin mga hadi. Si Elias nagsabi ki Ahab, sumakat ka, kumakan asin maginom, huli tayaon ang tanog nin dakulang uran. Si Ahab nagsakat na magkakan, asin mainom, mantang si Elias tuminakad sa alituktok nin Carmelo, duman tuminukmo asin ibinugtag ang payo sa pagultanan kan sa iyang mga tuhod. Sinabihan niyan sa iyang surugoon, pumaitaas ka, asin humiling ka sa dagat. Nagsakat ini asin naghiling, dangan nagsabi, daing anuman, 7 bisis sinabihan, bumalik ka asin maghiling ka giraray. Asin sa ikapito, suminabi, nakahiling ako nin panganuron, nasiring kasalit sa palad nin lalaki na nagpapaitaas hali sa dagat. Asin si Elias nagsabi, lakaw asin sabihi si Ahab,
andaman sa imong lunadan, asin humilig ka, tanganing day ka masakpan, kanguran, asin padali na ang langit, nagdiklom, huli kan mga panganurod, asin doros, asin uminuraning kusog, si Ahab nagsakat sa lunadan, asin nagpasiring sa Israel, alagad ang kamot nin kagurangnan, yaon kiliyas, hinagkusan niyan sa iyang habayan, asin nagdalagan sa atubang ni Ahab, sagkod sa pintuan kang Israel. Ini ang tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpokan gabos, maninigo na pag-umawon ka sa Sion, O Diyos. Ulitin po niya to. Maninigo na pag-umawon ka sa Sion, O Diyos. Dinalaw mo ang daga, asin pinagriiri mo, ang labilabing pagpayaman mo kaiyan, ang mga salog nin Diyos, pinano nin tubig, asin inanda mo ang banhi, simbag po. Maninigo na pag-umawon ka sa Sion, O Diyos. Inaataman mo ang daga, tinatawan mo nin tubig, pinapantay asin pinapalumoy kang uran, binibindisyonan tanganing magbunga, simbag po. Maninigo na pag-umawon ka sa Sion, O Diyos. Pinanuom mo ang taon kan sa imong kaharahayan, ang sa imong mga inagihan, pano nin kaginhawahan, ang mga kadlagan, asin kapatagan, nagsusupay sa kaugmahan, simbag po. Maninigo na pag-umawon ka sa Sion, O Diyos. Matinug po ang gabos para sa pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, sinasabi ko sa Indo, kunan sa Indong katanusan dai lumampas sa katanusan kan mga iskriba asin pariseo, dai kamo makakalaog sa kahadean nin langit. Itinukdo sa Indo na an sa tong mga magurang tinugon, dai ka magadan, asin an nakagadan huhukuman kan tribunal. Kunyan sinasabi ko sa Indo, an naaanggot sa tugang huhukuman kan tribunal, an nagmumuda huhukuman kan sanggunian, an magsabi rungaw sisilutan sa kalayo nin impyerno. Kaya kung madulot kanin atang sa altar, asin magirumduman mo na an sa imong tugang may maraot na buot sa imo. Bayaan mo an atang sa altar, asin makipag-ulian ka sa imong tugang. Dangan magbalik ka, asin idulot mo an atang. Tulos makipag-ulian ka sa imong kalaban, mantang yaon ka pa sa dalan. Tibaad kun itao kan hukom sa pulis, asin ilaog kaninda sa bilangguan. Totoong sinasabi ko, dai ka makakaluwas, sagkod na dai mo mabayaran an huring sentabo. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matuko po. Diyos marhay na aga sa liwat sa Indo mga tugang.
Pag naghihiling kita nin bareta sa telebisyon, o kaya nagdadagog kita kaini sa mga radyo, halos gayod kabanga kan mga nangyayaring iriwal o krimen, an rason iyo ang dagit. Nagkapera na ang nagadan dahil sa dagit. Kung magigirumduman ta, may mga nabareta na nag-iriwal sa trapiko, asin ansaro, igwang armas, inuli tadai nagkasinabutan, asin pinaurog ang dagit, ang pag-iriwal na sa kahurihi-hurihi napaduman sa garadanan. Mga tugang ang dagit sarong natural na emosyon. Bako man maraot ang madagit. Sabi nga ni San Santiago, kung dae ako nasasala, be angry, but do not sin. Ang dagit natural na emosyon. Gabos kita gayod mga tugang, maski gura ano kahalabaan pasensya, kung baga sa temperatura, igwanin boiling point. Ito bagang nasa 100 degrees Celsius na ang init kan sa imong payo. Siring sa sarong takore, mausok ka. Maski nga ni an sa tuyang kagurangnan, nadagit, kanyaon siya sa templo. Pinaruluwas niya ang mga nagpapabakal nin hayop asin mga pararibay nin kwarta. Huli taginibo nindang sa udan, anharong kan sa iyang ama. Nadagit siya sa mga pariseo, asin sa mga iskriba. Ninhuli ta tinatauan nindanin atensyon, an panluwas na interpretasyon kan tugon, kesa sa kung ano ang tunay asin hararom nakahulugan kaini. Mga tugang an pagkadagit kan kagurangnan, inaapod na righteous anger. Iba man ini mga tugang sa dagit kan tao, kadakla na beses pag kita nadadagit, nagtatanom kita nin maraot na buot. Nakadakla na beses nagdadara sa satuya na maging vindictive o mapaghiganti. Pag nadagit kita, ninhulitan nagibuhan kita nin maraot, dahil pwedeng dahil kita makabalos. Yan baga ang tinukdo sa sato kan lex talionis. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Asing kadakla na beses dahil sa dagit niya to, dahil tapangani nakukuluganin pisikal ang tao, pero sa satuyang isip ginagadanta na. Pinag-iisipan niya to nin maraot, minamaldisyon, piglilibak. Ining mga negatibong gawi na ini mga tugang, an pinag-uugatan mayong iba, kundi ang dagit na minagikan sa satuyang puso. Puso na kuta na, ang yaon dyan,
iyo an mahal na Diyos. Alagad kun an sa tuyang puso, ang nakakapano na sa nakaiyan, iyo an raot din buot. Asin iba pang mga negatibong emosyon, dahil nakakalaog ang Diyos. Sa Ebanghelyo ngunyan, ang kagurang nan tinatawan kita din maninigong kasimbagan. Tanganing malabanan niya to an paghade kan dagit sa satuyang buhay. Dinalaom sa satuya kan mahal na Diyos na magkaigwa kita nin puso na pano nin kapakumbabaan. Ang pusong mapakumbaba nagdadara sa satuya na makanood magpatawad sa satuyang mga kaiwal, sa mga nakakulog sa sato. Asin iyo idi ang nagdadara sa satuya na makipag-ulian sa sainda. Ang pusong mapakumbaba mga tugang, ang pusong malinig, ang puso na kung sa inyaon ang mahal na Diyos. Natural sana naan sa tuyang mga gawi, Diyos nun man. Sa pagselebrar niya to mga tugang, sa kapistahan ni San Antonio de Padua, magayon na maaraman niya to kung ano ang satuyang santong ginigiromdomon yan. Ang pangaran niya talaga bako man San Antonio. Ang pangaran niya Fernando Martins. Bago siya naging San Antonio de Padua. Asin sa mga magayon na nangyari kay San Antonio, kan siya nagadan, maski ngani nalapa ang ibang parte kan sa iyang hawak, alagad may saro na dai nalapa. An sa iyang dila. Sinasabi na dai nalapa ang dila ni San Antonio, ninhulita siya marhay na predikador or marhay na para sermon bilang sarong padi. Alagad gayod saro paman mga tugang na pwedeng maging rason kung natatadai nalapa ang dila ni San Antonio. Ninhuli sa mga dila na iyan, nagluwas ang karahayan kan mahal na Diyos. Yaon mga tugang ang nagpapatunay, kayod na kung ang tao marahay, ang sa iyang sinasabi, ang minagikan sa iyang puso, pano manin karahayan. Kayod si San Antonio, nagibuan sa iyang misyon, bako lang sa pagbalangibog kan marhay na bareta, kundi urog sa gabos, sa paghiras kan karahayan, kan pagkamuot kan satuyang kagurangnan. Magayon mga tugang nahaputon niya to ang satuyang sadiri. Kung kita daw magadan, ano daw ang enot na malalapa sa sato? Tibaad kabaliktaran ka nangyari kay San Antonio. Tibaad ang satuyang mga dila ang enot na malapa. Kun ang mga dila niya to ang satuyang mga nguso, pinagahalian kan karahayan, kan pagkamuot,
kan pagkaherak na mensahe kan ebanghelyo kan satuyang kagurangnan. Agado niya to ang tabang ni San Antonio de Padua. Nalugod, kita maging mga marahay na mga parabalangibog kan marahay na bareta. Asin mga parahiras kan pagkamuot kan mahal na Diyos. Halagad mangyayari sa nagayod iyan mga tugang. Enot sa gabos, kunan sa tuyang puso. Pano-pano kan pagkamuot, mayong puwangan kadagitan, asin karatan, sa satuyang mga puso. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Diyos na satuyang Ama, na an marhay na bareta nin sa iyang aki maibalangibog sa gabos na nasyon, asin ang gabos pagsararoon sa iyang atubang bilang sa iyang banal na banwaan. An satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang bilog na simbahang Katoliko mamatayan manlugod ang kapanuan kan kapangganahan ni Kristo sa kadikluman asin ang lambang saro magkaigwanin kusog buot na magbalangibog kan marahay na bareta sa katawuhan mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang bilog na nasyon maging tunay na misyonero sa puso kan sosyedad sa paarog ni San Antonio de Padua mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang gabos na misyonero makamati kan anuman na marahay sa puso asin isip nin tawo asin sa saindang kultura tanganing an katawuhan makamati man kan tunay na kaugmahan na iwinaras ni Kristo mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang mga Kristiyanong pamilya maging tunay na ilaw sa sosyedad asin magdanay ang liwanag kaini sa laog kan sa indang harong sindam lugod maging arugan kan mga bagong magagom mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Na ang gabos na uyas sa misang ini sa paarog ni San Antonio de Padua mapakumbabang magsunod asin maglakaw sa pagdara kan marhay na bareta mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, paliwanaga asin pakusugaan sa imong simbahan sa pagbalangibog kan ebanghelyo, makahiras man lugod kami kan mga kamauotan asin paglaom kan sa imong banwaan sa gabos asin sa lambang saro, makipagtios man lugod kami sa inda. Hanapon ang katuninongan asin kaugmahan sa kaibahan ninda tanganing madara sa gabos ang tunay na katuninongan asin katalingkasan ni Jesucristo na satong kagurangnan. Amen. Inumaw ka kagurangan, O Diyos nin gabos, nalinalang ulita sa saimo, pagkamati na o nagako kami, nin tinapay na idinudulot, misaimo, bunga kandaga, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao, ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawo ng Diyos, sakot pa man. Magpamibi ka mo mga tugang tanganinan sa kuasinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod din kagurangnan na natang sa imo mga kamawat para sa kaumawa na sin kamurawain kan sa iyang aran.
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Diyos amang mahihirakon, uya ining mga atang na dinudulot niya mo sa kapiestahan ni San Antonio de Padua, na naging saksi kan sa imong kapangyarihan. Huli sa bagsik kaining sakramento makamtan lugod niya mo an kaligtasan. Ininagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, itaas mi na sa kagrungnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa piyesta ni San Antonio de Padua, pinapaugma mong gayoan sa imo simbahan, na pinapakusog kan panalminganin maki Diyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharupay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo. Kaya kaibakan kadakol-dakol na angeles asin santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, Usana sa kaitaasan. Paladan an an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, borapod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kadi sa singirare, pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubos. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo mabalik kiraray. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit.
An sa mong kakanon sa raldawi tao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahera. Magindanay natalingkas sa kasalan asin madligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kaharian na sinakapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninongan ni winawalat ko sa Indo, ansa kong katoninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imo simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Maluhod tabi. uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Gurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasin sa kong kalag maumayan. Kakurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan sa Eucharistia itinaom mo ang pagkamot asinan buhay sarong tinapay sarong banwaan sarong hawak nin kagurangan ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan asin ako sarong tinapay sarong banwaan sarong hawak nin kagurangan ang sakramento mamurawayon sa tuyang kamutan asin ako. Matindugan ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan ining misteryong sa mong inako, andamon lugod kami sa kaugmahan na daing katapusan na inako ni San Antonio de Padua. Magtalubo lugod sa mo, an sa iyang mga padara, inihinahagad mi huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong Espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Antonio de Padua, bendisyonan kamo kan Diyos na mga kamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin kinapat, si Jesus naron sa mga katawan, arayaraniman, panuman banuan, siya daron niya tungunyan. Arayo araniman, panuman banuan, siya daron niya tungunyan.